Puasa ora, trawe ora, orang punya baju lebaran, tomboy lo. Trawe ora, puasa ora, sahur sama buka paling coy ya. Puasa ora, traweh ora, giliran bukber kayak lu jadi panitia. Puasa ora, traweh ora, giliran kita denger ajan maghrib, loloh. Trawe ora, puasa ora, ngabuburit orang mau ketinggalan. Puasa ora, traweh ora, update status kayak lu. Alhamdulillah lebaran udah besok. Puasa ora, traweh ora, giliran lebaran ya sungkem nangis paling kenceng. Hak, sengke buat lo. Bulan yang